til þetta hérna vera mjög mikilvægt og það það sem vantar inn í stjórnmálinu í dag að það að við séum að ræða einhverja hugsjónir annars líkt og ég tel það að þetta það, það sem ég að segja að mín hugsjón ég trúi því að hún geri gott á flestum sviðum frelsi og lýðheilsa fer vel saman og ég held að þú gefur fólki ábyrgð að þá, þá hérna þá tekur ábyrgðina til sín og sinnir henni en ef þú ert með boða bönn og þá fer að upplýst gegninni, það ein hugsunin í þessu. Hinn hugsunin sá að fá þessi frjálsir viðskipti til að styrkja verslunum og landinu og atvinnulífið. Og atvinnulífið náttúrulega grundvöllur hennar velferðinni. En ef ætlum að gera betur fyrir fólk, ef ætlum að gera betur í forvörnum með einhverju, þá hlýtur að vera hérna eitthvað öflugt atvinnulíf og annað slíkt. Og í þriðja lagi, að þar sem ég drekk ekki áfengi sjálfur, finnst mér bara bagalegt að sé voru að nota skattfíði mitt þess að vinna ánægjavóin og kuðungin hérna ár eftir ár og í átjáfer. Að við sé að nota mína skattpeninga til að halda upp í góðu aðgengi að áfengi og góðu vöruróli og hafa flottustu verslunina sem að veita bestu þjónustuna fyrir skattpeningana mína sem drekkingin finnst mér út í hött.